Fi yw Conor Easter. Chi eisiau dysgu sgiliau Pêl-Fasged newydd? Gwyliwch hwn. Lay-up. Yn gyntaf, ni'n mynd i gymryd 2 gam. Ar yr ail gam, ni'n mynd i neidio a dilyn trwy gyda'n pen glin. Wedyn, ni'n mynd i saethu i gornel uchaf y fasged. Ar yr ail gam, neidio a dilyn trwy gyda'n pen glin.